G'aw k'ai taˍ ve Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 23 awˬ lawn a cuˇ leh, naˬ ve maˇ heˆ, kuˬ hkehˬ laˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Naˬ ve k'oˆ k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ ve dawˇ ve naˬ ve maˇ heˆ le. Mehˆ lonˉ le, incentive mehˆ lonˉ aꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh mehˆ lonˉ piˇ leh naˬ laˇ ve maˇ heˆ awˬ. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ lehˬ စိန်ခေါ်မှု le kuˬ hkehˬ ve k'oˆ ve chaw, စိန်ခေါ်မှု hk'a biˇ cawˬ ve a shaꞈ ve awˬ lawn aꞈ teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 19 yaꞈ suˆ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, India mvuhˇmiˬ htaꞈ Kaˇlaˇ hpu teˇ hpaˍ British colony uˉ peunˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo New Delhi venˇ awˬ hk'aw lo chi vuiˬ naˆ tawˆ la maˇ jaˇ ceˇ. K'o vuiˬ naˆ tawˆ la maˇ jaˇ ve chi aꞈ, a suˉ yaꞈ chi awˬ vuiˬ yuˬ leh te pehˍ tuˬ ve chi te maˇ g'a. Yawˇ jehˬ daꞈ leh aˬ htoꞈ ma te le. Oˇ vuiˬ naˆ teˇ hkeh yuˬ e laˇ k'o, vuiˬ naˆ awˬ guiˬ k'uˉ yuˬ e laˇ k'o, laꞈ shawˍ chi maꞈ piˇ laˇ k'oˆ leh, laꞈ shawˍ piˇ ve suˆ ngeˬ piˇ a leh, vuiˬ naˆ chi mehˍ tuˬ te ve yoˬ. Chi hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ yuˬ laˬ ve yoˬ. Vuiˬ naˆ yuˬ laˬ ve yoˬ. Vuiˬ guiˬ k'uˉ kaꞈ yuˬ laˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ chi vuiˬ naˆ k'awꞈ hu a leh, hu hu leh uiˍ a uiˍ a laˇ k'o, teˇ pawˆ yuˇ geh teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ laˬ leh, hpu htoꞈ la ve law ceˇ. Chi pa taw aˇ chi ve maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, chi ve aꞈ yawˇ cobra effect le, cobra effect k'oˆ ve chi ve aꞈ yehˇ taˍ ve maˇ hpehꞈ law chi ve naˬ ve chi teˇ ceuˬ, mehˆ lonˉ piˇ ve chi teˇ ceuˬ maˇ hpehꞈ law tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ leh Hanoi venˇ awˬ hk'aw lo faˆ peh jaˇ ve teˇ hk'awꞈ cawˬ taˍ ve ceˇ. Faˆ peh jaˇ ve chi aꞈ naˆ tsuhˇ teh peuˬ kaꞈ maˇ pehˬ g'a ve, maˇ peuˬ g'a ve pa taw, awˬ leh meuˇ k'o faˆ mehˍ tuˬ yuˬ e laˇ k'o, faˆ yuˬ e laˇ k'o, teˇ hkeh k'o hk'aˬ ma laꞈ shawˍ piˇ laˇ k'awꞈ k'oˆ a leh, k'awꞈ pawˆ piˇ a htaˇ, faˆ mehˍ tuˬ deˇ deˇ faˆ deˇ deˇ hk'a biˇ gaˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ faˆ chaꞈ hk'a leh k'awꞈ caˍ leh k'awꞈ hu hpehˇ hu hpehˇ a leh, k'awꞈ yuˬ laˬ ve law ceˇ. Oˇ ve awˬ liˇ k'awꞈ baˬ a htaˇ, faˆ deˇ deˇ k'ai ve ceˇ. Yaꞈ sheh awˬ naw New Delhi awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ liˇ oˇ ve yuˬ baˬ htaˇ vuiˬ hk'a biˇ k'awꞈ hpehꞈ ve maˇ yawˇ e ve k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Austria mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, pa taiˇ htawˇ laˬ tawˆ la jaˇ ve pa taw, ti a ve g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ neh ti a ve tiˉ kaoˇ baˬ laˇ leh, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ mui yuˬ e laˇ laˇ, awˬ hkeh yuˬ e laˇ laˇ, laꞈ shawˍ piˇ laˇ k'oˆ leh, a cuˉ yaꞈ chi awˬ sha taˇ k'awꞈ ve tawˇ k'awꞈ hpehˇ leh te piˇ a htaˇ, yuˬ e laˇ ve yoˬ le. Htawˇ laˬ awˬ guiˬ k'oˆ awˬ mui yuˬ e laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ kaꞈ k'awꞈ hu a k'awꞈ hu a leh uiˍ a laˇ k'o, k'awꞈ yuˬ laˬ leh hpu ca htoꞈ la ve law ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'a leh, mehˆ lonˉ maˇ hkawˇ k'o le, mehˆ lonˉ naˬ ve teˇ ceuˬ ceuˬ g'a tuˬ awˬ pon teˇ maˬ maˬ piˇ a leh te yuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la ve haˍ kuiˬ teˇ maˬ ponˬ k'ai tuˬ awˬ pon te maˇ g'a lawˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ, mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ paˍ teˇ hpaˍ tiˉ k'o ca mawˬ taˍ ve yoˬ. Ca taw mehˆ lonˉ tehꞈ k'oˆ ve chi ve naˬ laˇ ve, chi ve chi shaꞈ teꞈ te tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Caˇ tuˬ aꞈ mawˬ leh va maˇ mawˬ ve, caˇ tuˬ aꞈ mawˬ leh va maˇ mawˬ, caˇ ve aꞈ tiˉ mawˬ ve, oˇ ve chaw ngaˬ hui aꞈ naˬ laˇ chehˇ ve, oˇ ve aꞈ k'a yuˬ a k'oˆ leh awˬ leh meuˇ k'o va yaw ve hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ kaꞈ laˬ tuˬ ve, 12 ha pa gaˬ k'o le, mehˆ keu tuˬ ve k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Siˉ yoˇ yeˇ laˬ tuˬ yoˬ. Mehˆ lonˉ laiˉ ceuˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ mehˆ lonˉ htaꞈ maˇ nyi tuˬ ve loˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, dawˇ haˍ lawˬ lawˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ hk'aw hk'oˆ lo k'oˆ chehˇ leh haˍ ve aꞈ pa taw, ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ, a shu kaꞈ maˇ shiˍ shehˍ ve, hk'awꞈ laˬ ve naˬ maˇ shiˍ shehˍ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ te toˇ haˍ leh beˬ chehˇ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo loꞈ la k'o, hpu taˇ kaꞈ maˇ g'a keu. Htaiˇ miˬguiˬ k'aꞈ caˉ daꞈ ve, teˍ daˇ teˇ pawˆ ca taˆ k'o teˇ meunˍ g'a tuˬ ve Htaiˇ hpu, nawˬ hui teˍ daˇ ca taˆ la ve chaw teˇ hpaˍ k'o mawˇ tawˇ caꞈ kaꞈ teˇ maˬ piˇ laˇ tuˬ ve, jeˬ chaˇ ve cawˬ k'o kaꞈ shaiˍ laˇ tuˬ ve k'oˆ leh, oˇ Laˇ huˍ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hpoˆ loꞈ e chehˇ awˬ ceˇ. Mvuhˇ ceˇ tuˬ awˬ pawˆ awˬ keu kaꞈ chi hk'e le ve g'a kaˇ paˆ le. Ngaˬ hui maˇ shiˍ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ beˬ ve le, naˬ yuˬ ve mehˆ lonˉ laiˉ ceuˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo te chehˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˬ, chi teˇ hkui k'oˆ ve chaw haˍ ve awˬ yanˇ yoˬ. Maˇ miˇ hk'aw chehˇ a ve, a shu kaꞈ maˇ hk'aˇ gaˇ leh maˇ hk'aˇ ve ceh yoˬ le. Teˇ ha pa le le maꞈ yaˇ hpu g'a keu ve, yaˇ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ awˬ pon g'a dawˇ nyi ve, a nyi hk'awꞈ awˬ maˇ g'a caˇ ve aꞈ pa taw leh kaꞈ, Htaiˇ miˬguiˬ hpaweh a ve g'a maˇ jaˇ oˬ ve aꞈ pa taw, haˍ jaˇ ve aꞈ pa taw chi ve te laˇ, oˇ ve te laˇ k'oˆ laˇ k'o, a shu kaꞈ yoˬ hehˉ dawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, loˍ jaˇ ve aꞈ pa taw, loˍ jaˇ ve pa taw yoˬ hehˉ dawˇ leh k'a loꞈ e ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi aꞈ pa taw leh caˉ hpyaˆ k'oˆ ve, caˉ hpiˉ k'oˆ ve hpu heˍ chehˇ ve, scam call center tehꞈ k'oˆ ve, Online hk'oˆ lo heˍ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a shuˍ-e ve yoˬ. Chi ve piˇ laˇ tuˬ ve mehˍ, oˇ ve te laˇ tuˬ mehˍ, chi hk'e te-a mehˍ, oˇ hk'e te-a mehˍ k'oˆ leh, heˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ chaw k'ai chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ g'a hpehꞈ ve aꞈ kaꞈ teˇ pawˆ mehˆ lonˇ piˇ laˇ ve hk'e le, naˬ yuˬ laˇ chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve, le bon maˍ ve, le chehˇ sha tuˬ ve, paw sha tuˬ ve, uiˍ la tuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'o chi hk'e maˇ hpehꞈ, chi hk'e hpehꞈ ve ngaˬ hui geh laꞈ k'o la nyi hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ beˬ chehˇ ve hk'e le, bon lawˬ ve yoˬ law k'o kaꞈ le, Yeˍsuˆ ve awˬ meh a lawˬ maˇ hpehꞈ-o mehˍ k'oˆ leh kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw, အနန္တတန်ခိုးရှင် အသင်းတော် ve le awˬ moˍ g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Teˇ tawˆ hk'aw ve teˇ g'aˇ ca k'oˆ la ve, Saˍ laꞈ-oˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh cuˇ leh bon maˇ lawˬ hpehꞈ k'oˆ ve k'oˆ ma, G'uiˬsha ve awˬ meh meh hk'aˬ ma hk'aˬ nyiˇ maˬ maˬ ca cawˬ ve le k'oˆ leh, na nyi piˇ-a ve, yawˇ htaꞈ k'oˆ laˇ maˇ puiˉ k'oˆ leh yawˇ k'oˆ daꞈ ve, yawˇ chehˆ te daꞈ ve, oˇ ve screen dawˆ leh feu laˇ ve nyi htaˇ, oˇ chi ve tawˆ taˇ yaw daꞈ mehˍ, awˬ na uˉ taˇ te mehˍ. Chi ve awˬ hk'aw leh Yeˍsuˆ aꞈ kaꞈ maˇ cuˇ leh awˬ hk'aw leh, hehˉ paˍ ma teˇ g'aˇ yawˇ awˬ to Yeˍsuˆ yoˬ, G'uiˬsha yoˬ k'oˆ leh te chehˇ ve, yonˍ hk'aˇ kaꞈ maˇ cawˇ, tiˉ kaꞈ maˇ hawˍ ve pa taw taˇ te mehˍ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, chi ve awˬ moˍ hk'aw k'awꞈ loꞈ-e k'o, aˬ htoꞈ ma kaꞈ te laˇ tuˬ yoˬ, g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve, a seˍ piˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve mehˆ lonˉ naˬ yuˬ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ hk'oˆ lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ la tuˬ, mehˆ k'o mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ htaꞈ naˬ yuˬ cawˇ leh naˍ, kuˬ hkehˍ cawˇ leh naˍ, chi ve htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ yawˇ bon kanˉ maˇ te sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ g'a hpuˇ taˍ ve lehˬ chi ve yoˬ. 40 nyi 40 haˉ, heh puiˉ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve g'a hpuˇ ve k'oˆ ve chi, haˉ pui shiˍ htaꞈ hkaoˍmonˇ te caˇ tuˬ k'oˆ ve, chaw yaˇ htaꞈ meuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ-a leh a seˍ piˍ tuˬ te piˇ-a k'o, ngaˬ ve awˬ moˍ yaˇ maˇ la tuˬ te cawˇ naˍ k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ cawˬ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ chi ve maˇ chaw yaˇ caˇ tuˬ te leh beˬ ve naˬ ve maˇ te taˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ anˇ tuˬ ve heuˆ gaˇ jaˇ. Haiˉ hpawˇ k'oˆ leh k'o le laꞈ sheh chi peu piˇ-a k'o, paiˍ ve heuˆ gaˇ jaˇ. Ngaˬ chi peu laˇ ve kaꞈ nawˬ hui haˆ paiˍ cawˇ ve k'oˆ ve, chi hk'e le ve chaw yaˇ heuˆ gaˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e ve kaꞈ maˇ te. Kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh nyiˉ leh baˆ leh uˉ peunˍ k'o, g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, Saˍtanˍ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve kaꞈ, oˇ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ maˇ cuˇ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyiˉ leh baˆ leh te ve kaꞈ maˇ te. Anˇ tuˬ te maˍ leh mawꞈ k'aw k'oˆ-e te leh ka keh leh g'aꞈ laˬ tuˬ ve kaꞈ maˇ te. Hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ pa e yaˇ caˍ piˇ taw piˇ ve hk'e le hk'a peu-eˬ te piˇ ve kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ te. Yawˇ aˬ htoꞈ ma te taˍ le. Yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'o, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ Hkriꞈ yaˇ te gaˇ ve k'o, k'oˆ a yoˬ le, ngaˬ hui na g'a ve tawˇ hkawˇ k'oˆ a naˉ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ Hkriꞈ yaˇ te gaˇ ve k'o, a shu yawˇ ve a loˍ baˬ taˉ leh teˇ nyi le le a shu yawˇ ve laꞈ ka taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 16, 24 awˬ hk'aw lo kaꞈ chi ve k'oˆ taˍ ve. Yawˇ awˬ hk'aˇ suh laˬ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ g'a te tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, a shu yawˇ a loˍ kaꞈ g'a baˬ leh a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh teˇ nyi le le k'oˆ ve, taˍ haꞈ yuˬ ve teˇ nyi le a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ g'a laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ ve awˬ hk'aw lo naˬ hkawˇ, beˬ hkawˇ, mehˆ loˇ piˇ hkawˇ maˇ cawˬ leh, ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma g'a piˇ tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 11 leh 12 awˬ hk'aw lo, hteˇ lehˍ cawˇ lehˍ te ve pa taw fawˉ ve mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ pa taw shu nawˬ hui htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ ve, fawˉ mehˍ ve, heˍ leh nawˬ hui awˬ lawn haiˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ nawˬ hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ piˇ awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ nawˬ hui ve laꞈ shawˍ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ tawˆ la peuˬ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui htawˇ shu oˇ hk'e te fawˉ mehˍ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ te yaˇ mvuhˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ te laˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve, 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 3:12 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ceˇ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 18 leh 20 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui miˬguiˬ aꞈ maˇ caˉ daꞈ ve pa taw miˬguiˬ yaˇ nawˬ hui htaꞈ caˇ leh yaꞈ meuˇ ca tuˬ yoˬ ceˇ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 4:16 awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw nawˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Hawˉ liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, chi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ca chehˇ ve, ha lehˬ ve, pyawˬ sha ve, paw sha ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ, aˉ yanˇ kanˇ paˆ, chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aˇ tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ kaꞈ maˇ naˬ-oˬ ve k'oˆ ve chi teˇ kawˆ kaꞈ maˇ k'oˆ taˍ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh aꞈ pa taw g'a hkanˍ tuˬ ve awˬ hpfuhˇ g'a piˇ tuˬ ve tiˉ k'oˆ a laˇ ve, chi pa taw naˬ laˇ ve beˬ laˇ ve maˇ heˆ k'oˆ yehˬ. Kuˬ hkehˬ laˇ chehˇ ve စိန်ခေါ်မှု hpehꞈ ve yoˬ. စိန်ခေါ်မှု kuˬ hkehˬ laˇ chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon chi hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ lawn shehˆ maˬ cawˬ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'a baˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ g'a ve chaw Liꞈ hpu hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ law le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to leh tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ aꞈ peuˬ k'o, a shu yawˇ ve a loˍ aꞈ baˬ g'a ve maˇ cawˬ law vaˬ. Oˇ hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ hk'e le kaꞈ te maˇ g'a taˍ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e le kaꞈ te maˇ g'a taˍ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi a shu yawˇ ve a loˍ baˬ maˇ g'a-o heˉ laˇ. Maˇ heˆ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ g'a tuˬ ve awˬ lawn laiˉ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'uˇ suhˍ lo peuˬ maˍ taˉ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve, ngaˬ hui te gaˇ ve, ngaˬ hui dawˇ law-a ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve htaꞈ g'a te tuˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ g'a na yuˬ tuˬ, chi ve lehˬ a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo, Aˍbraˍhanˍ yawˇ zuhˉ-ehˍ chehˇ-awˬ ve chehˇ kuiˬ aꞈ haˆ tawˆ la k'oˆ leh G'uiˬsha kuˬ piˇ htaˇ g'a baˬ-oˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ zuhˉ-ehˍ chehˇ-awˬ ve awˬ htoꞈ ma taw chehˇ kuiˬ k'awꞈ hk'aiˍ-oˬ. Neˬ maˇ Laˇ hoˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve Laˇ hoˍ haˍ ve hpaw haˍ ve k'oˆ ve le. Htoꞈ ma k'awꞈ hpaw-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ Aˍbraˍhanˍ lehˬ hpaw tawˆ la ve yoˬ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na ve. Mawˇ la htaˇ 100 hk'awꞈ gaˬ htaˇ g'a ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ tuˉ tanˇ la k'oˆ piˇ kaꞈ k'awꞈ tuˉ tanˇ piˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, yawˇ dawˇ-a ve, yawˇ heuˆ gaˇ ve, yawˇ hpehꞈ gaˇ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha k'oˆ laˇ k'o te ve k'oˆ ve chi, a shu yawˇ ve a loˍ aꞈ baˬ ve k'oˆ ve, Aˍbraˍhanˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ Moˉseˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hpaˍrawˇ yaˇ miˇ ve yaˇ paˍ k'oˆ ve chi Hpaˍrawˇ hpehꞈ la tuˬ ve chaw yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ tuꞈ maˇ hkanˍ maˇ haˍ maˇ g'awˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha kuˬ ve awˬ, ngaˬ ve chaw htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo shiˍ tawˆ ve kanˉ htaꞈ nawˬ g'a te tuˬ yoˬ tehꞈ kuˬ piˇ htaˇ, daꞈ jaˇ ve yawˇ hpehꞈ sha jaˇ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ teh-a leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve k'oˆ ve chi, yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍmo-eˍlaˆ yaˇ paˍ yehˬ shehˆ hk'awehꞈ hk'e ve awˬ yanˇ taˍ leh bon yehˬ hk'aw lo gaˬ-oˬ ve, yaˇ ehˉ k'oˆ ve chaw g'uiˇ toˇ pawˆ toˇ liꞈ guiˇ gaˇ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ maˇ te. Bon yehˬ hk'aw lo chehˇ leh tuˉ tanˇ leh bon kanˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a te ve, yaˇ ehˉ htaꞈ kaꞈ taˍ leh a shu yawˇ ve a loˍ baˬ g'a ve Saˍmo-eˍlaˆ. Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ shu mvuhˇ shu miˬ gaˬ-oˬ ve, hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve, mvuh jaˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ g'a henˇ ve, daꞈ jaˇ ve caˇ tuˬ teh-a laˇ ve, yaˇ nehˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Caˇ gaˇ ve yoˬ, a shu kaꞈ caˇ gaˇ dawˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ kehˬ k'oˆ-a ve cawˬ ve pa taw, yawˇ ve a loˍ maˇ te, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te taˍ ve, G'uiˬsha ve pawˇ lawˇ hpehꞈ Yawˇnaˆ teˇ naꞈ htaˇ lehˬ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na, yawˇ a loˍ yawˇ te ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te leh, Niˉnaˍveˍ venˇ lo k'ai leh bon ca maˍ-e ve k'oˆ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi htaˇ, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ-oˆ k'oˆ ve chi, a shu yawˇ hpehꞈ gaˇ te gaˇ leh dawˇ law leh te k'ai taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve a loˍ htaꞈ k'awꞈ hkuiˉ puiˍ teh ve aꞈ, a shu yawˇ ve a loˍ baˬ ve tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ hkawꞈ 10 awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw ma hk'oˆ nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ sheh ngaˬ hui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ lawˬ taˉ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ, Awˬ pa-oˬ, kawˆ chi ngaˬ ponˬ k'ai g'a k'o, ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ a loˍ taˇ hpehꞈ piˇ, nawˬ a loˍ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh, Luˉkaꞈ liꞈ 22 42 awˬ hk'aw lo yawˇ bon lawˬ taˉ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ te gaˇ ve a loˍ htaꞈ maˇ te leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ aˉ ve pa taw, hk'aˬ ma ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve g'a hkanˍ kaꞈ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te ve k'oˆ leh ngaˬ hui yaˇ duˬ co-e gaˬ k'o mehˇ tuˬ yoˬ, G'uiˬsha ve a loˍ. Ngaˬ hui a shu yawˇ ve a loˍ maˇ te leh G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te k'o, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ te tuˬ, a shu yawˇ ve a loˍ baˬ tuˬ ve awˬ shinˉ htaꞈ piˇ g'a taˉ tuˬ yoˬ. Chi pa taw chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ lehˬ, teˇ nyi le le a shu yawˇ hpehꞈ gaˇ ve, a shu yawˇ caˇ gaˇ ve, mehˬ jaˇ ve caˇ tuˬ, ca caˇ gaˇ ve shaiˍ hk'aw lo ca caˇ gaˇ ve caˇ tuˬ, a shu yawˇ ca pyawˬ gaˇ ve pyawˬ tuˬ awˬ pon g'a piˇ tuˬ ve ကုန်ကျမှုစရိတ် hk'aˬ htawˆ ca dawˬ-e ve laˇ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ. Maˇ heˆ leh awˬ hk'aw leh shaˉ taˇ shaˍ ca caˇ-e ve laˇ, teˇ pawˆ caˇ-o teˇ shehˉ nyiˇ shehˉ peuˬ tuˬ ve a laˇ, baˬ lo k'ai tuˬ ve a laˇ, a shu yawˇ nyi ma sha ve tuˬ awˬ pon te tuˬ gu taˍ ve, awˬ chawˇ awˬ paˆ jehˬ daꞈ taˍ ve, peuˬ tuˬ ve hpu shi teˇ hpaˍ shaw hpoˆ a leh, maˇ k'ai-o. K'ai tuˬ ve peuˬ ve awˬ tuˉ k'o yuˬ a leh chaw kaˬ lo teh leh maˇ k'ai-o ve, maˇ k'ai-o, maˇ te-o ve, maˇ te-o. Loˍ ve chaw, awˬ bon cawˬ ve chaw chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ kaˬ lo ngaˬ hui piˇ ha k'o-e, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ ve k'oˆ ve, teˇ hk'ehꞈ leh, a shu yawˇ ve a loˍ teˇ hk'ehꞈ leh baˬ g'a tuˬ yoˬ le. Chi pa taw leh, a shu yawˇ ve a loˍ baˬ tuˬ ve hk'a peu-eˬ te maˇ g'a kaꞈ, chi hk'e ve a taˍ leh, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ baˬ k'ai k'o lehˬ, uiˍ la heh la ve teˇ nyi gaˬ k'o, ngaˬ hui a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ g'a ve chaw hk'a biˇ hpehꞈ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ biˇ ve hk'e le biˇ la tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi a taˍ leh awˬ hk'aw leh a shu yawˇ ve a loˍ te gaˇ ve teˇ hpaˍ, te tuˬ gu a ve teˇ hpaˍ yuˬ teh a leh, awˬ bon cawˬ kuiˬ teˇ kaˬ awˬ yehˇ a leh, ngaˬ hui a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ awˬ meuˇ meuˇ baˬ k'ai a veuˬ k'oˆ ve chi teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, teˇ nyi le le a shu yawˇ ve laꞈ ka g'a taˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. K'o laꞈ ka taˆ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui laꞈ ka lonˉ te teh a leh taˆ toˇ tuˬ ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Chi ve kaꞈ awˬ na ve teˇ hkawˇ htaꞈ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ ka taˆ ve k'oˆ ve chaw a shu yawˇ te gaˇ ve htaꞈ maˇ te leh, a shu yawˇ ve awˬ yanˇ, a shu yawˇ ve hpu shi, a shu yawˇ shiˍ ve puiˉ ve awˬ ceuˬ, a shu yawˇ nyi ma sha leh te gaˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Teˇ naꞈ htaˇ ve chaw daꞈ chaw kehˬ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ chi hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh aˬ htoꞈ ma lawˬ laˇ chehˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma te k'oˆ laˇ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te k'oˆ laˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma loˍ chehˇ ve le. Cawˬ kaˬ lo G'uiˬsha te k'oˆ laˇ ve leh, oˇ kaˬ lo loˍ chehˇ ve chaw teˇ maˬ tiˉ hpehꞈ ve, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ pon dawˇ nyi ve, a shu yawˇ awˬ pon sha tuˬ ve, maˇ heˆ k'o maˇ hk'oˆ k'o zeˬ hkanˍ g'a tuˬ ve, nyi hk'aˇ suh tuˬ ve htaꞈ te ve htaꞈ baˬ g'a htaˇ hehꞈ, shu awˬ pon daꞈ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui te g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw, a shu yawˇ ve a loˍ maˇ maˇ baˬ g'a htaˇ hehꞈ, shu awˬ pon daꞈ ve maˇ maˇ htaꞈ te g'a ve chi awˬ laꞈ ka taˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˇ ve awˬ 18 leh 20 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ piˇ ve teˇ yanˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ Peˍtruˆ, Anˍdrehˍ, Yaˍkoˆ, Yoˇhanˬ awˬ viˉ awˬ nyi lehˬ, geuꞈ kaꞈ teh ve, chi haw loꞈ k'awꞈ kaꞈ teh ve, ngaˇ ca ve kanˉ kaꞈ teh ve, yehˬ k'a kaꞈ hk'a peu-eˬ teh aˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ laꞈ ka taˆ ve htaꞈ k'oˆ ve, a shu yawˇ ve htaꞈ maˇ te-oˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hawˬ ve htaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te ve htaꞈ laꞈ ka taˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ le k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˇ ve 19, ka naˇ 16 leh 22 awˬ hk'aw lo hkuˉ te ve paw sha ve chaw teˇ g'aˇ, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le k'oˆ ve, yawˇ geh lo cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ pehˬ piˇ leh, ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ hpu shi cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, oˇ ve htaꞈ sheˉ la leh baˬ maˇ taˍ leh, mehˆ hpfuhˇ dehˬ te leh k'oꞈ-e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi ve awˬ hk'aw leh, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ maˇ g'a ve, shu awˬ pon hkeuꞈ ve haˍ ve kanˉ te ve, laꞈ ka taˆ ve htaꞈ te maˇ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Ca taw laꞈ ka taˆ ve k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ biˇ te g'a tuˬ awˬ pon k'o, a ciˉ ciˉ te leh awˬ meuˇ meuˇ ngaˬ hui g'a te yuˬ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, a shu yawˇ awˬ pon awˬ yanˇ, yehˬ k'a awˬ pon teh-a ve awˬ yanˇ, shaˉ naˆ kanˉ awˬ pon teh-a ve awˬ yanˇ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon teh-a ve awˬ yanˇ, a shu yawˇ ve awˬ yanˇ, a shu yawˇ ve mawˇ jeˬ, a shu yawˇ ve cuˇ yiˍ, chi ve teˇ hpaˍ awˬ tan, yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ ve hk'e le, G'uiˬsha k'oˆ laˇ chehˇ ve leh oˇ shu loˍ chehˇ ve chaw teˇ maˬ tiˉ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve htaꞈ teh-a leh, shu ve awˬ pon ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve lehˬ laꞈ ka taˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve, Yoˇhanˬ liꞈ 3:16 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ yawˇ ve a shaꞈ ngaˬ hui awˬ pon piˇ laˇ ve yoˬ. Chi kaꞈ yawˇ laꞈ ka taˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ sheh ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a ve, Yeˍsuˆ tiˉ laꞈ ka taˆ mehˆ ngaˬ hui g'a laꞈ ka cawˬ ve, laꞈ ka k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ve kanˉ ngaˬ hui maˇ te leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh loˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ leh, hpu piˇ leh, awˬ to awˬ g'aˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo g'a ga ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, awˬ ceˬ te ve အစေခံခြင်း, chi ve lehˬ ngaˬ hui laꞈ ka taˆ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, teˇ nyi le le a shu yawˇ ve laꞈ ka taˆ-oˆ tehꞈ k'oˆ htaˇ, awˬ ceˬ te-oˬ. Shu awˬ ceˬ k'oˆ ve chaw shu loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ ceˬ te piˇ ve kanˉ chi kaꞈ, i ve aꞈ taˍ leh awˬ meuˇ awˬ meuˇ ngaˬ hui te jawˬ k'ai k'o, uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw te jawˬ k'ai g'a tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, teˇ nyi le le ngaˬ hk'aˇ suh g'a laˬ ve yoˬ le. Laꞈ ka taˆ leh teˇ nyi le ngaˬ hk'aˇ suh g'a laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ chi, Ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ a shu k'ai ve le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Cawˇ ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ lo peuˬ paˍ chaw G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha uˉ peunˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ lo g'aꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ paˍ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te tuˬ ve, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ve saˍ daˆ a loˍ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve hpehꞈ tcuh gaˇ ve htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ lo peuˬ tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ chi a shu hpehꞈ le k'o, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ 12 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo g'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ. Yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh biˇ la piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve ceˇ. Ngaˬ hui ve yonˍ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ cawˬ la tuˬ ve leh biˇ la tuˬ te laˇ ve aˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai tuˬ loˍ ve, Roˉmaꞈ liꞈ 8:14 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'awꞈ nawˉ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ chaw, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Ca taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ k'oˆ laˇ k'o, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo sheh k'ai laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a cuˇ tuˬ yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 2, 20 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve ceˇ. Ca taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ k'o, ngaˬ hui te gaˇ ve maˇ te-oˬ. Liꞈ ngaˬ hui ve saˍ daˆ ngaˬ hui ve a loˍ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ ceh tiˉ cawˬ ve. Ca taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma leh taˇ heꞈ awˬ hk'aw lo g'a tawˆ la piˇ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 5 leh 8 awˬ hk'aw lo nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ sheˍ liꞈ maˇ te ve, awˬ ceˬ te ve, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ 5:16 awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve hk'e le te ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 31, 32 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve pa taw, ngaˬ hui awˬ chaw ponˬ ve chaw hpehꞈ la ve, teˇ ceuˬ g'a k'o k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve aꞈ ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 34, 35 awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui htawˇ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'e te a shaꞈ teꞈ taˍ ve, aˬ tiˉ awˬ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ meh taˍ kuˬ taˍ ve htaꞈ Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 11, 26 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve pa taw, nawˬ htaꞈ ngaˬ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ tehꞈ shu kuˬ tcuh gaˇ k'o, ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ nawˉ lo hk'a dehꞈ g'aꞈ chehˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ meh. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ leh yonˍ ve k'o, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve chaw lehˬ, g'a chehˇ sha ve yoˬ, g'a paw sha la ve yoˬ, g'a uiˍ g'a mvuh la ve yoˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ maˇ g'a hpuˇ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ lawˬ le. Chi pa taw chi hk'e k'oˆ maˍ laˇ ve bon hkawˇ k'o awˬ hk'a leh, G'uiˬsha hkawˇ maˇ heˆ ve htaꞈ hk'a leh dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Awˬ lawn k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 33 awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ teh taˉ laˇ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui g'a tuꞈ hkanˍ tuˬ yaꞈ hk'aˇ taˇ dawˇ haˍ. Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ htaꞈ g'a peuˬ k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˉ laˇ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve k'oˆ ve chaw, hteˇ ve cawˇ ve a pa taw ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve kaꞈ paˇ taˍ ve hk'a shuˍ, a shu yawˇ ve a loˍ maˇ te ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ tiˉ te ve, a shu yawˇ awˬ pon maˇ te leh shu awˬ pon tiˉ ca ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 11, 28 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a kanˉ te heuˬ leh mawˇ hpfuhˇ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ geh laˬ-oꞈ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ g'aˇ jehˇ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi a, naˍ hkawˇ, beˬ hkawˇ hk'e le ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˆ, ngaˬ geh henˇ yuˬ k'oˆ ve yoˬ le. Kanˉ te heuˬ leh mawˇ hpfuhˇ hawˇ ve k'o, ha laꞈ-oꞈ mehˍ, ha jehˇ la mehˍ, g'aˇ g'a jehˇ ve mehˍ, lawˬ hehˍ k'ai ve mehˍ, maˇ heˆ. Ngaˬ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˆ leh ngaˬ geh henˇ yuˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve, taˆ tuˬ htaꞈ taˆ tcuh laˇ ve lehˬ, kuˬ hkehˍ hkawˇ, seˍ hkawˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Biˇ lawꞈ ve a shaꞈ k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'a leh, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ paw sha hpehꞈ sha ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, biˇ lawꞈ ve, cawehˬ vaˇ piˇ suhˍ ve a shaꞈ k'oˆ ve chi awˬ, miˬguiˬ hk'oˆ uiˍ la daꞈ la hpehꞈ sha paw sha ve htaꞈ maˇ heˆ. Hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, oˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ g'a ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 11 tehꞈ 13 awˬ hk'aw lo chi hk'e bvuhꞈ taˍ ve, Ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ cawˬ leh k'oˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ htawˇ, oˇ ve awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh tuˬ ngaˬ shiˍ la peuˬ. Haˍ g'awˇ jaˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, paw sha jaˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hkanˍ puiˉ la peuˬ. Caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ ve maˇ k'oˆ, meuꞈ ve kaˆ ve maˇ k'oˆ, paw sha ve maˇ k'oˆ, haˍ g'awˇ ve maˇ k'oˆ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te hkanˍ tuˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ shiˍ la peuˬ. Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh, chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve haˍ ve sha ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te g'a ve chi awˬ, biˇ lawꞈ ve, cawehˬ vaˇ piˇ suhˍ ve a shaꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ taˍ te ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ beˬ leh, yawˇ k'oˆ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ maˇ maˇ cawˬ la tuˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ hk'e miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la tuˬ maˇ te taˉ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˉ ve lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ kuˬ hkehˬ laˇ ve, seˍ hkawˬ laˇ ve, awˬ laꞈ g'awˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ k'o hk'aˬ ma g'a piˇ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ tehˬ tehˬ ve yoˬ law k'oˆ k'o, seˍ hkawˬ mvuhˇ chi ve htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ htaˇ awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw g'a gaˇ leh bon g'a gaˇ leh Hkriꞈ yaˇ te ve taˇ hpehꞈ piˇ. Piˇ gaˇ leh chiˇ aꞈ gaˇ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve chaw hpehꞈ piˇ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw ngaˬ hui htaꞈ naˬ leh beˬ leh kuˬ a ve maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui htaꞈ g'a chiˇ aꞈ tuˬ yoˬ, a shaꞈ g'a tanˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh kuˬ hkehˬ laˇ ve pa taw, seˍ hkawˬ mvuhˇ k'oˆ ve kuˬ hkehˬ laˇ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma piˇ g'a tuˬ le. Awˬ meuˇ awˬ meuˇ teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ yaˇ ehˉ te leh uiˍ la ve hk'e le, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve g'a htoꞈ hpuˇ ve htaꞈ cuˇ leh teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ te jawˬ leh heh la ve chaw mawˇ hk'e le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la heh la piˇ a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ.